6 marca wspominamy świętego Juliana z Toledo, biskupa. Julian przyszedł na świat w połowie VII wieku. Dokładna data jego narodzin nie jest znana. Biskup Felix, następca Juliana, napisał po jego śmierci życiorys. Dowiadujemy się z niego między innymi, że Julian urodził się w rodzinie chrześcijańskiej, pochodzenia żydowskiego. Ochrzczony był w katedrze Najświętszej Marii Panny w Toledo. Uczył się w szkole przykatedralnej. Jego mistrzem był biskup Eugeniusz, późniejszy święty. Ten wybitny teolog przekazał mu nie tylko wiedzę, ale także wprowadził go w duchowość benedyktyńską. Julian początkowo chciał zostać mnichem, oddać się modlitwie i pracy naukowej w zaciszu klasztoru. Jednak gorliwość apostolska, pragnienie nawracania grzeszników i ludzi niewierzących przyczyniły się do tego, że został kapłanem diecezjalnym. Posiadał gruntowną i rozległą wiedzę teologiczną, biblijną, filozoficzną i historyczną. Był niezwykle wykształconym kapłanem. Po śmierci biskupa Kwirycjusza około 680 roku objął biskupstwo w Toledo. Przyczynił się do uznania prymatu arcybiskupstwa w Toledo przez wszystkie diecezje w Hiszpanii. Związane z tym było prawo do koronacji królów oraz prawo mianowania wspólnie z królem i konsekrowania biskupów hiszpańskich. Zwołał i przewodził czterem synodom w Toledo, które poświęcone były sytuacji politycznej w Hiszpanii i kwestiom doktrynalnym. Przyczynił się do rozwoju liturgii w ówczesnej Hiszpanii, rytu mos arabskiego. Pozostawił po sobie wiele dzieł teologicznych. Najważniejszym z nich to traktat o eschatologii, oparty na źródłach biblijnych i patrystycznych, oraz apologia przeciw Żydom. Znacznie powiększył zasoby biblioteki biskupiej. Świadkowie przekazali, że był rozmodlonym pasterzem swojej diecezji, wrażliwym na ludzkie potrzeby, słynącym z dobroczynności. Zmarł w opinii świętości 6 marca 690 roku. Pochowano go w kościele świętej Leokadii w Toledo. Módlmy się. Boże, Ty włączyłeś do grona świętych pasterzy świętego Juliana, odznaczającego się wiarą, która zwycięża świat i gorącą miłością ku Tobie. Spraw przez jego wstawiennictwo, abyśmy trwając w wierze i miłości, zasłużyli na udział w jego chwale. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.